Hi guys, today I'm gonna show you how to make coconut jelly dessert. ចាសសួស្តីបងប្អូនទាំងអស់គ្នាថ្ងៃនេះខ្ញុំនឹងបង្ហាញបងប្អូនរបៀបធ្វើសារាយដូងចាសដូច្នេះយើងទៅមើលគ្រឿងផ្សំហើយនិងវិធីធ្វើជាមួយនឹងគ្នា Alright, let's see what ingredients we need and how to make it. You need sugar, ស្ករស coconut milk ខ្ទិះដូង pandan leaf ស្លឹកតើយ salt អំបិល water ទឹក and agar agar powder ហើយនិងម្សៅសារាយ Add water, sugar, salt and agar agar powder into the small pot. Mix until the sugar are all dissolved. ចាដូច្នេះយើងដាក់ទឹកស្ករសអំបិលហើយនិងម្សៅសារាយចូលទៅក្នុងឆ្នាំងតូចមួយហើយយើងលាយវាទាល់តែស្កររលាយអស់ Add pandan leaves ដាក់ស្លឹកតើយចូល and let it stand for 10 to 15 minutes for agar agar powder to expand completely រួចហើយយើងទុកវាមួយកន្លែងសិនឲ្យបាន10ទៅ15នាទីដើម្បីឲ្យម្សៅសារាយរីកឲ្យអស់សិនPlace the pot over medium-high heat. Stir constantly and bring it to boil. បន្ទាប់មកយើងដាក់ឆ្នាំងនៅលើភ្លើងកណ្ដាលដាំវាឲ្យពុះហើយកូរវាឲ្យជាប់ Stir until you don't see any grits sticking on the wooden spoon. That means the agar agar powder are all dissolved. ចាដូច្នេះយើងឆែកមើលវែកយើងកុំឲ្យមានគ្រើមជាប់នឹងវែកទៀតបើសិនជាអត់មានគ្រើមជាប់នឹងវែកទៀតមានន័យថាសារាយយើងរលាយអស់ហើយNow you can add coconut milk and bring it to boil again. ចាឥឡូវហ្នឹងយើងអាចចាក់ខ្ទិះដូងចូលបានហើយដាំវាឲ្យពុះម្ដងទៀត Continue stirring. កូរវាឲ្យជាប់ until it come to a lightly boil like so on the side. ចាបន្ទាប់មកយើងមើលតើវាពុះនៅខាងគៀនហ្នឹងបន្តិចមានន័យថាឆ្អិនហើយ So we don't want to overboil the coconut milk because it will become oily and we do not want that because it won't taste good.យើងអត់ចង់កូរខ្ទិះដូងនឹងយូរពេកទេពីព្រោះបើយើងកូរយូរពេកវាអាចបែកខ្ទិះដូងចេញជាប្រេងហើយយើងអត់ចង់បានខ្ទិះដូងបែកចេញជាប្រេងទេពីព្រោះវាអត់ឈ្ងុយហើយអត់ឆ្ងាញ់ទៀត Place the coconut agar agar a little bit over halfway into the silicone molds ចាប់បន្ទាប់មកយើងដាក់ទឹកសារាយដូងនេះចូលទៅក្នុងពុម្ពឲ្យបានជាងកន្លះពុម្ព If you are interested in the silicone molds I will place the link in the description boxចាបើសិនជាបងប្អូនចង់ទិញពុម្ពនោះខ្ញុំនឹងដាក់ link នៅខាងក្រោម description box ចាខ្ញុំនឹងដាក់ព្រួយក្រហមនេះចូលទៅខាងក្រោមបងប្អូនចុចព្រួយខាងក្រោមវីដេអូហ្នឹងបងប្អូននឹងអាចឃើញហើយ link នៅខាងក្រោមហើយនឹងក្បួនធ្វើអីទាំងអស់ហ្នឹងគឺនៅខាងក្រោមនឹងដែរ Add a little bit of food coloring into the bowl mix until well combined បន្ទាប់មកយើងដាក់ល័ក្ខបន្តិចចូលទៅក្នុងសារាយមួយចានទៀតគឺល័ក្ខធ្វើម្ហូបទេណាមិនមែនល័ក្ខផ្សេងទេគឺល័ក្ខសម្រាប់ធ្វើម្ហូបហើយល័ក្ខនេះបងប្អូនអាចរកឃើញនៅផ្សារថៃហួតឬក៏ផ្សារទំនើបធំដូចជា Lucky អីប្រហែលជាគេមានដែរប៉ុន្តែផ្សារថៃហួតគឺមានជាដបហើយបងប្អូនអាចទៅទិញនៅទីនោះបាន Add the colored coconut agar agar and fill up the silicone molds ចាដូច្នេះយើងដាក់ទឹកសារាយដែលមានពណ៌នេះចូលទៅឲ្យពេញគ្រប់ពុម្ព Let it stand about 2 hours in the fridge or on the counter before you unmold them ចាប់បន្ទាប់មកយើងទុកវាមួយកន្លែងសិនដើម្បីឲ្យវារឹងយើងដាក់ក្នុងទូទឹកកកក៏បានឬក៏ដាក់នៅលើតុក៏បានដែរធ្វើម៉េចឲ្យចាហួយយើងវារឹងសិនទើបយើងអាចបកវាចេញពីពុម្ពបាន Now we can unmold the agar agar dessert on our plate. Doesn't it look pretty? Wow, I love how pretty it turned out. So beautiful. ចាបងប្អូនឥឡូវហ្នឹងយើងអាចបកសារាយយើងចេញពីពុម្ពបានហើយបងប្អូនឃើញទេស្អាតអត់ខ្ញុំចូលចិត្តមែនតើស្អាតមែនតើហ្មងណា This recipe is totally vegan. So if you have a friend or anybody in your family that are vegan, they can have this dessert. Well, I hope you will give this wonderful recipe a try.
It turned out really, really beautiful and the taste is so delicious as well. ចាបងប្អូនចំហួយដូងយើងឥឡូវហ្នឹងធ្វើឲ្យស្អាតហើយឆ្ងាញ់ទៀតចាខ្ញុំសង្ឃឹមថាបងប្អូននឹងសាកធ្វើញ៉ាំមើលចាបងប្អូននៅស្រុកខ្មែរបើបងប្អូនចង់ធ្វើលក់ក៏បានដែរពីព្រោះចំហួយដូងនេះឆ្ងាញ់មែនតែនហើយបើយើងធ្វើដាក់ពុម្ពទៀតហើយវាស្អាតដូចនេះបើបានឆ្ងាញ់ហើយស្អាតទៀតនោះប្រកាសជាលក់ដាច់ហើយ It's so good. That's very good, perfect. Not too sweet. Choi dong and also choi sop tỏi. Yes, very good. Tastes very good. Thank you. No, ton là môn chang. Tastes so good. Very good. Hãy chú hôi đến phó xoài. It's good. I can eat more. Dĩa khoai, dĩa sọc khoai trên nồi đấy chứ anh ấy nên tự nhiên chân sọc khoai thế này. Chọc đạo phải sọc đã đó chứ. Lọp. Không chủ spiên. Lọp hay nên tập bài. Cột khlong, không có sọc khổ bên này. Nhưng sọc hay mưa nhạt lại. Cho squall một nhạt lại. Nhưng ơi squall một tí tiết chẳng ơi squall nhạt lại. Đó nó cười nhé. Một mẹ chạc Nó xa đi. Một mẹ chạc xa đây. Một cái chạc được tên. Một cái chạc nữa. She did a great job carving, fruit carving. Một này nhâm lỡ nhâm bánh bao mà đo. Bánh bao nó dân tình kê đi. Hay đồng con. Cheers, cheers. It's too pretty to eat. Cheers. Ông quên lại mua chứ. Cheers. Cheers. Ông quên lúc giặt chuột bắp. Cheers. Chặt chuột lắm. Okay. Cheers. Mặt bài ngay cho ăn. Nhắm được right there. So good. It's really good, Mom. Thank you. Delicious. Very good. Khơi xin cô lại. Khơi xin cô lại một ngày. Thank you. Nó cho hối thích lại. Dạ, nhung sẵn đây đó. Chưa thật lại. It's too pretty to eat though. It's so pretty. Mong con tròn bê là cái đó. Thank you for watching and have a blessed day. ជម្រាបលាសុខសប្បាយទាំងអស់គ្នាហើយសូមព្រះប្រទានពរ. Bye bye.